Кино фончӗ йӗркелекен программӑсемпе Чӑваш Ен ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫӗнӗ йышши кино курмалли пӳлӗмсем уҫассипе республика Раҫҫейре 11-мӗш вырӑнта тӑрать. Хальлӗхе пирӗн регионта 10 ытла ҫӗнӗ йышши кинозал уҫӑлнӑ. Унта валли Раҫҫей хыснинчен 75 миллион тенкӗ кайнӑ. Фильм юратакансене йышӑнакан черетлӗ зал Элӗк районӗнче уҫӑлчӗ. Кино курма юратакансен, районта пурӑнакансен малашне тӗп хулана ҫити каймалла та мар. Мускаври, Шупашкарти кино пӳлӗмӗсенчен пӗрре те кая мар зал халӗ Элӗкрех ӗҫлет. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче мӗнле ҫӗнӗ фильм экран ҫине тухать, ҫав самантрах ял ҫынни ӑна кунта курма пултарать. Элӗксем ҫак ырлӑха кино фончӗ йӗркеленӗ конкурса хутшӑнса 5 миллион тенкӗ илнипе пурнӑҫланӑ. Сӑмах май, республикӑра ку шучӗпе 14-мӗш пулать. Качалав ялӗнче пурӑнакан Елена Ильинана паян ҫул инҫешӗ те хӑратман. Элӗкре кинозал уҫӑлассине пӗлсен вӑл пӗр тӑхтамасӑр ҫула тухнӑ. Ҫак кинозал уҫӑлнӑшӑн чун-чӗререн савӑнса 7 ҫухрӑмран ятарласа килтӗмӗр упӑшкапа иккӗн. Ача чухне кун пек зал ҫинчен ӗмӗтленмен. Вот эпӗ астӑватӑп, клубра ларма вырӑн та ҫукчӗ халӑхчӗ. Ура эпир ачасем ҫанта малта урайӗнче ларса курнӑ. Движоксемпеччӗ ун чухне, мӗнле каламалла ӑна? Движок чанса ларатчӗ те халӑх движока ӗҫлеттерме чупса тухатчӗ. 300 ытла ҫынна йышӑнма пултаракан куракансен залне ҫӗнӗ йышши сасӑ хатӗрӗсемпе, паянхи пурнӑҫ ыйтакан экранпа пуянлатнӑ. Цифрӑллӑ кинопроектор фильмӑн пахалӑхне ӳстерет. Кинозалсене пӗр малалла уҫасшӑн ҫемӗкех, потому что 24-мӗш ҫулччен эпир уҫса пӗтересшӗн кашни район центрта. Ҫапах та татах именно президент поддержки панипе ҫак программа мала тӑсӑлать. Пӗрремӗш программа пулнӑччӗ кӑҫалччен кӑна, 18-мӗш ҫултари. Халӑх питӗ савӑнӑҫлӑ кӗтсе илнипе ку кинозалсене малалла ҫавӑн пекех поддержка пама хатӗр эпир. Кашни кун 3-4 фильм экран ҫинче кӑтартма палӑртаҫҫӗ яваплисем. Кашни кӗҫнерникун премьерӑпа савӑнтарӗҫ элӗксене. Паллах, чӑваш киновӗсене те курса киленме май килӗ пухӑннисен. Чӑваш киновӗсене кӑтартни вӑл питӗ лайӑх пулчӗ тесе шутлатӑп. Чӑвашлӑха тытса пырса малалла аталантармалли вӑл пире. Хӑҫан мӗн кӑтартнине район сайтӗнче пӗлтерсех тӑрӗҫ. 30-40 ҫул каяллахи пекех зал кино курма юратакансене лӑк туллиех пухма тивӗҫ. Мӗншӗвӗшсен культура ҫурчӗ те малашне халӑхран татӑлмалла мар. Кунта ял территорине аталантармалли пирки калакан хушма программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ хӑтлӑ ҫурт ҫӗкленӗ. 2015-мӗш ҫулта суйлава каяс умӗн эп ял тӑрӑхне тухса ҫӳренӗ, депутатсемпе калаҫнӑ, ыйтрӗҫ ял тӑрӑхӗсенче клуб туса памалла тесе. Вот пӗрремӗш этапра эпир хамӑр ҫине йышӑнтӑмӑр ҫак ӗҫсене тумалла тесе. 25 клубран паянхи куна сирӗн патӑрта эпир уҫатпӑр 9-мӗш клубне. Буквально 3 ҫул хушшинче. Малалла пӑхсассӑн килес ҫул валли ытти районсенче уҫатпӑр. Михаил Васильевич ҫамрӑксем яла юлччӑр, хуҫалӑхсем аталанччӑр тесе тӑрӑшнине, ялта пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатассипе, хӑтлӑ тӑвассипе малалла та ӗҫлессине палӑртса хӑварчӗ. Мӑн Шӗвӗшре клуб малтан та пулнӑ-ха. 8 ҫул каялла унӑн алӑкӗсем хупӑннӑранпа ял ҫыннин пӗрле тӗл пулма майсем чакнӑ. Яш-кӗрӗм вара кӳршӗллӗ ялсене юрӑ-ташӑ каҫӗсене ҫӳренӗ. Ку ялта пурӑнакан Ирина Арсентьева малашне ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтармалла марришӗн питӗ савӑнать. Культура ҫуртне уҫасса эпир пурте кӗтнӗ. Кунта питӗ илемлӗ, ӑшӑ. Ялта пирӗн ҫынсем нумай, яланах кӗтеҫҫӗ, ҫавӑнпа та пурте савӑнӑҫлӑ. Мана питӗ кунта килӗшет. Курав залӗнче 100 ҫын вырнаҫма пултарать. Унсӑр пуҫне библиотека, кружок пӳлӗмӗсемпе пуян ҫурта ҫӗклесе лартма республика хыснинчен 13 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Элӗксем хӑйсем тата 700 пин тенкӗ хывнӑ. Ертӳҫӗсем тӑрӑшни ял халӑхне пӗр тӗвве пухма май парать. Халӑха тӗл пулса калаҫма, пӗр-пӗринчен вӗренме халь май пулать тесе шутлатпӑр. Пирӗн талантлӑ ҫынсем нумай, юрлас-ташлас енӗпе те ҫамрӑксем те питӗ нумай пирӗн. Ҫамрӑксем шкулта ӗҫленӗ майӗн районти, республикӑри сценӑсем ҫинче кӑна мар, Санкт-Петербург таран та ҫитнӗ пирӗн. Анчах та хамӑр ял сцени ҫинче хамӑрӑн асаннесене, кукамайсене хӑйсен пултарулӑхне ку таранччен кӑтартайман. Ҫӗнӗ клуб уҫӑлни ҫак ҫитменлӗхе пӗтерет. Аслӑ ӑрурисем ҫамрӑксен пултарулӑхӗпе паллашнипе ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Хӑйсем те ал ӗҫне вӗрентме хатӗррине палӑртаҫҫӗ. 70 теҫеткене ҫывхаракан Таисия Павлован 5 ачи те тӗрлӗ енпе ал ӑсти. Паян вӑл ачисен ачисене ӗҫе хӑнӑхтарать. Мӑнук те ӗҫлет, ҫӳлте халь иккӗмӗш хутра вӑл та ӗҫлет, шӑрҫапа та ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Касса чӗрсе те тӑваҫ ҫавӑнта тӑраҫ, ҫавӑн пек япаласене тӑваҫ. Ячӗсене пӗлмест-ха эп. Чӑваш тӗрри тӑваҫҫӗ. Культура ҫуртне ҫӳрекенсен юрри-ташшипе, ал ӗҫӗсемпе малашне мӑншӗвӗшсем ҫеҫ мар, Какаҫ, Тури Хурасан, Пӗчӗк Шӗвӗш ял халӑхӗ те паллашма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.